hanjabang ini sami kacerong parpi. Aprangsi berta tepi arjuita. Surihini rapho aningkan karbi pen di masa angbong ron kedo ahut kitidun atumapan kacikimo. Pinamsu kacekak alam rat pen kang saipon ahut. A video social media along kapacitang pidet abangpu dia kacuhang. Hanjang langsung ahiti along All Assam Student Adivasi Association asong atumpen kacesong. Singhason pen langper ahoy atowar kasilam liajok rat thurpak. Langmili Black Day Committee tumpen cepatir pi ponsi pini lorop langso LP School Cetayalong Surihini Rapoaningkan pini Arni Karbi pen di masa angbong ron kedokok pen bang Tretrokatum apran kedam nangatumapan pini kacikimo pon. Langmili kamsing timungarong pen kitidonatum anapan pini Arni kiik paman ponsi cikimo ponsi lasolong Hill Tribal League Chairman Saising Rongpi cetong dunsi RDP dun. Laso kacikimo ponalong jaime kateng klem ponsi anutin abang pubang pi. Anta ha chomring mekedodun pamepon jiapan arna mahirjume hangsi pini cikimo ponang deng ing samjin pen pacun pon. Hayak ladak aklam long si alang itu aleng tek asabuja buji tu nilitum han kacini ni kapacit tek long si akobor ki long si nilitum dak nang citong dun lo laken nilisopi bilat kiling pi lapen sampri pu laso api lo neke ako apai bilat kiling api lapai lo lasiningang samlo nang lentum gormen na hinpen itu nang lang nang ji lapen lahaya kisung akirap nitum anang piji pusi ninggit hepensi nilitum ladak kicitang tumbanta jordom jordilo lasi nilinang litum panang pacini dun alam ke lanver lang mili hawa Black Day mate aniki arani ku hokon kok athipi lamang ke laloje ke damtang Surihini Rapho aningkan isi karbiang long alo tumon lang no mate huni lang no nakiro kok ajane karbi ben di masa kayang mong kacar bunang dokok lo lasi karbiang long dang sami patil hunut ben litum lumajong 19 lumajong alo di pulang milong sami priaci to tarinar cap arni por bhai analo hiya chiti mapon lang mili hawar adai kabe akar biarat bang tetrok nipak hile migi ka bencheng lok nakpati pia ta joini nilitum Surihini ra trok aningkan nilitum badak langmuli KSA branch lapen nilitum LBDC mate langmuli Black Day Committee hin pen patil pi si wangbom pinian ke ningkan krip ho mate ngeng phonang ke chok ini langmili lorangso LP school ang same nilitum masoya mek den pon lo Manja pendili phansi News Fast Karbiang Long. Tokmuka Police Station ke parlo bhinteron arong along kedam tang achiklo John Pho trokaprang ahut edona hem penan song bong pinielam kachelong pen kachekaka jok rat pen insai ponsi bangso kachingwai ponahut inut registeron pua bangpu amithang mobile pen video endunsi social media long pacethang ponderlo laso lama puthak arlo sobang aningkang samsi chipaklang ponsi rong asar lapen kapreka tumapan nang chingwai pidu nang jipu ke hangating pen pinidong karnuk tok bia rong along amai ing nipon pado bangso hut social media long kapacethang piveka bangpu bhinteron arong amekar registeron ratathengno dia chohang ponsi kebang jarni lapuson klempon pilopu chichak pon registeron nilirong ke bhinteron rong hai lasi halasu meeting arni ratpen meeting dolo ama ne bang alang tuma video bang ni bang upload dal hai lasi lastu ka upload along lasi ni alang han dia thang lo lasi kechok che do anta mane ni han manang janot senigi pulam jipu halapu rong asar sar sing terona hin pen sitami bangsola maputhak ke bang jilang alam avi pin pen pupu angbong ke mesenjia phan chethandun si ing samjin pen kachingwai pachun pon teron lapen rong ujang kong hinteron rong arong sarik lo lapen pini jitu labangso kachingwai ke duko laso jasemet alam thike la helo kidam tang chuneng la he ni ke lapinan su kachikak he laso mane chi bhong sei la som dukok lo sitami la rajes tiron ni rong mikar lo ala bangke
video endung det lapuson bo ama video endung det lo ama social media pidet lo lapen rap theklong prong lo matio lasu theklong prong kini si kisuma tumbang komplain lo lasu komplain aku thak pini mane chingwai chingsai lah ya lapen chok chi jitu nirong mikar kami chok chi delu matio lasu normal ke chi sikar lo lapen buku mane misken pen si cisikar seroi lo pen kibang ilang kimisen ye pangsi chingwai pang lo Dok muka pen long kiram teron news fast Karbiang long. All Assam Student Adivasi Association Bokajan Regional Committee atumpen Cipatir Piponsi Hanjang Langso Hitialong Kache Songpon Bangso Kache Song nang koke Adivasi Atumapan Satellite Council nang Pinangji Lapen Sabagan Kachong Dadun Anam Paroi Sirap Hokep Adim Paroge Thomra Hokep nang Pinangji Lapen Longle Patat Prabjin Pen nang Pinangji Lapen Assam Arlokedo An Adivasi Atumapan ST Aman nang Pinangji Pusi Pinika Chesong Along Kehang Padopon Athe Kedamtang MLA election ahut BJP Sarkar Atum Alam Chak Ateng Pen Papleng nang Jiputa All Assam Student Adivasi Association Bokajan Regional Committee Maipu Bablu Kujur Kongchun Bang Siam Kormarkar Charlie Chunbang Robinson Malar Atumpen Kachesong ahut Hang Tarampon News Desk Report News Fast Karbiang Long West Karbiang Long Amri Constituency Kaparlo Umpanaya Long Pini Social Work Mate Rong Ruparara Tumpen Kapang Tia Siding Ponlo Umpanaya Long Ward Mate Delong Podo Girja Delong Langrai Pu Adelong Angbong Adelong Rong Kimi Adelong Lapen Rong Kang Tui Nepali Basti Adelong Do Lasong Bongpen Pini Angbong Adelong Ward Atumarat Chingrumsi Kapang Tia Cyclem Ponlo Rong Rup Arlo Kedam Kebang Joy Kinangji Lapen Inter Ed Nangji Pumatapen Radatum Towar Suding Pangtai Ponsi Karkok Asayanta Klemponlo Lapen Towar Suding Along Tami Plastik Lapen Paper Achet Hai Hui Kewarji Apan Dasbinta Selamponlo Ini Nitum Da Umpanay Rong Along Mitang Rong Kang Tir Japan Pura Kiklem Along New Fast Atum Kiwang Pen Labang Su Itu Amuhor Nang Kinep Dun Mate Karbiang Long Angkang Along Labang Sanong Nang Kapacitang Pijipu Alang Litung Kiwang Apot Nilina Tupen Juru Parpik Lo Non Nilitum Umpanay Rong Along Nilitum Mitang Arong Kime Kangjang Jipan Pura Nilitum Kiklem Pon Labang Su Nilitum Kiklem Pon Along Kiwang Atumapan Tame Nili Juru Parpik Lo Ponlong Lo La Penon La Bangso Ap PMGSY Sarok Along 2008 Aningkan Se Nang Pilo La Bangso Nang Ki Pipana Jok Nitum Kidam Kiwang Setame Nitum Mesen Lo Te Bonta Non Ki Arta Ki Dulo Pot Se Ningkan Kreket Tombak Lingtang Lo Non Ke Kahinu Seki Ong Lo La Posi La Bangso Kahinu Adim Setame Piniarni Nilitum Selampon Lo Lakini Timitang Ajakong Pense Lempon Lo La Senon Nili Kacuning Rikang Tung Lake Daka Cinghon Amri Konsensialong Kacinghon Diu Ping Maslai Lapen Karbiang Long Along Kacinghon Tuliram Rong Hang Alang Litum Labang Su Nilitum Akisung Nang Lang Pen Putot Repairing Nang Kipi Pon Tuje Panse Nilina Tupen Juning Ripon Lo Umpanay Pen Perangke David Singh Teron News Desk Report News Fast Karbiang Long Bitung Mondol Committee Tor Level Amai Kangni Karbirong Sopi Nongwan Labangso Amai Long Prokas Kathar Pensi Mai Charipon Aluhi Pen Kachetong Dun Karbiang Long Autonomous Council Cooperative Board Chairman Pronob Rong Parlapen Bitung Reng Thama Constituency VDC Chairman Ramson Rong Pilapen Bitung Mondol Committee General Secretary Sarsing Terang Atum Chetong Dun Si Pinilabangso Amayalong APHLC Pen Bangkethom ASDC Pen Inut Cepa Ogdun Bangpli Pen Kacepa Ogdun Atumapan Perangke Pen Karjuponahut Nangka Cethandun Ke Kopi aja ni sina BJP long Cepa Ogdun Nangka Bangke ni tumta hadi dah wrong hadi ni tumta ke time kedam mana hadi ni tumta hidup terus rumah hadi kan bangka rapu pulo masih rap siam saksi bang situ pulo akan masuk
kin bang nang kata pen coki ma la bang ke mo alam na la PLC long ke do ne se ko pipi ya Barcelona ke hang kalong le ini mandal komite tor program long pau do na ko ne ni je te bang lang itu no chipok dun dat mane chipok dun bang ke CM sar ka do awe ke ti dingara ta tamta mane karbung supi yang ton nangkang atau we bitung nangkang ta development ka do har we har muta ban lo nang kene pi lo nang rap lo la pen lan su se mane BJP sarkar lan se ti piding nang nak ni je ti sin bang ta chipok on lo Dongkamu kampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong. Nilip constituency tarapung sarthi terang arongami karbu sorong phar asupi kedamtang ningkan erkep an se chelang pen ahem arit akhia dat kedo anta padoi et pen aphita kememe dat ajok aphi se chelang imowedet si pado joylo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen MAC Pobitro Rongpi BLCC Chairman Winson Ronghang atumaphan bu sorong phar pen keso kachelang jiaphan kerap kachuhang jongsi kerap nangpajir ponji pulote bangso account number 7449010181 along nangpajir pon me pusi tuning ripadopon labangso busorong phar hem ani linang letang lo lasi labangso nang kilipen alang litum akidu kisung amstami ilitum kadukawi CMEM pendang lok kadukawi ladak nilib long akiphe amstami ladak alang litum bahini dolo lapen kisu bangstami dolo halatum alam the litum arju ponsina angli labangso also kisu ningkan ko ampen lo ningkan ke bagdulu ningkan ke pen dolo di labangso ningkan ke angbong pen nang ni phang government pen ma political hoi pen ang kerap dolo ma avela la so kisu long long pan ningkan ke ba por pen non punta kerap kacitu political ahin kerap ahin kuda heglong lela di ni tum methang mandir si chilang si non puta achi the jengke non se ana mukam hon si dubom lang di labang so ke dam thek khang yang ke dam thek khang yang inni da thek the do thek the la pabe lot si ni tum apia po tum ke kaita an ke pin dang ke tum pulok si ni tum non da klembom na dang ke labang so also kisu kini kana kep unang dit mungkin thamlo labang so phan nang li me thang ta khia dat ka vi sinang dit nang thik der lo kasi local MEC ilitum MEC phan la pen ilitum aching ho mai CM tuliram rong hang la pen ilitum MP Horen Singh bi phan nang li hin ben kupi lo tuji li hem ben ke la non nang PG nang pa ji ri bulote la so kera ahin ben ke nang kera ko an nang PG ma la ni tum nang le CMEM to ma si ni ni chi thelu Tarapung pen Joy Singh Teron News Fast Karbi Anglong non malom so phan ber tang don sna wang ignon sanbi choran aboha volongkom aji sankur ahithi along ladak sa penchenglok ok an lapen asonson kecho kijon ahormu long igji lasi solang doarat sanbi aboha along dampen sa penchenglok asonson kecho kijun damji aphan warsai choendun ikha anparta ladak ok an anam troxiket penta long igji Come on, Langli TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605.
birta kanton pen nang chiroi thulo পরিবর্তন সরকার হুত কার্বি আংলং আর লোপেনাঙানা ডিমালংকে তোয়ার কে সালামপন ঠেকলংলো লাসনসি লাংফের কনস্টিটুয়েন্সি alongta elonglongni klemponlo lapen langpher constituency pen che koinot singhason constituency arlo sitami penangana dimalongke toar kam klempon theklonglo bonta bukulia langbung dingpi ahawara longke do mekbia thoi langbung dingpi pen tokolangso kedama toar ke singhason MEC penta langding langpher MEC penta langding ajok pinisai jokje radatum no road no vote pu ke hang thurpa rongaratum thurpak pen toar ke hinu malom longde che thokponsi bata election ahut rongarada phan ke palu pen vote ke chopadok alam rata thengnu pinpur pon bata election ta vote pidun sitami mekbia thoi arat lapen arlong puru arat ke thangta longle bangsa toar ke ahoya toar puamat langpher MEC penta nanglangle singason MEC penta nanglangle sitami kedamtang election ahut ke amor kiso bangso toar si ke banglo ram sing chimungta bangso toar si ke damlo Haidet apike langpher MEC penta bangso toar nang silamle singason MEC penta bangso toar nang silamle langding radatum abang barla pora hudlote kachelenga bang phunang prat lasinone phongki assembly election aprang jongsi bangso toar selampon pe pulote madua song sitami vote ke hang banglong le pusi rongaratum pherangke thengnu ningje pon pusi pherangke penbeta nang pale Pini Tharve Hidi ke Pathua Klam along Karlitang Biren Singh Inghi Memorial Football Tournament Amen Pen Pini ke Chengsi Kapathu Padopon Labangso Kapathu Pon along Kheroni Model Hospital along Dr. Mukul Chakraborty Pen Manpeng Alohi Pen Chetongdun Bangso along COVDO Long Biram Tobi Harmon Bay Boles Maringi Dhon Singh Dera Kheroni Sport Association Maipu SGB Lapen GB Atum Chetongdun Pen RDP Dun Labangso Kapathu Pon along FC Harlong Chobat 1 goal pen FC Rongbin Langham Aphan Parempon Kheroni pen Ransing Teron News Fast Karbi Anglong Pinya Berta Lansi Pajudlo Domi Thakme Kardong